DWET Live Radio 1179 kHz Santiago City, ang pinakamalakas na AM radio station sa Northern Luzon. At kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power.
Purihin ang ating Panginoon na imbag nga rabii, kada kayo amin, madaydayaw ti Apo Diyos. Praise the Lord. Ako po ang inyong makakasama sa gabing ito, Pastor Dayan Palaganas. At ito po ang Prayer Power, handog po ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. At ngayon po ay araw ng Biyernes. At alam po natin na kapag araw ng Biyernes, ito po ay nilalaan natin para sa special po nating programa na Prayer Power Ilocano. At ngayon po ay magkakaroon po tayo ng live speaker, praise the Lord, mula po sa Reyna Mercedes, lokal ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. At yan po ay walang iba kundi si Pastor Danilo Basilio. Magandang gabi po, Pastor. Naimbag nga rabi imet, Pastor. Kamusta po kayo, Pastor? Buti naman na siya at met, Pastor. Datayo, iti yung oras nga impa ay ti Apo, tapno maitalik tayo iti amin, panagdawdawat tayo iti Diyos. Pastor, baka may gusto po kayong batiin? May isang naimbag nga rabii kada tayo amin, ayaten mi nga kakapsat ken gagayem nga agdingdingig iti daytoy a programa tayo, iti live radio Prayer Power. Ket kablaawan tayo nga rod iti adong agdingdingig babaen iti daytoy a programa. Kang runaan, iti kakabsat tayo, iti Reyna Mercedes, iti kakabsat tayo, dito'y Barangay Dangan, Ramirez Family, ken Kastamet, iti kakabsat tayo, Brother Ricky Ordonez, ken Sister Lilian, ken iti amin, sang kapamilyaan na, kablaawan tayo, ken Kastamet, kablaawan tayo, iti kakabsat tayo, iti dito'y lugar, iti Benito Suliben, Opo. kang runaan, dito'y Cabico Family, iti Maluno Norte, ken Maluno Sur, Happy listening po. Kabunggan Family, ken Kastamet, iti kakabsa tayo nga agdingdingeg, iti Palataw, na imbag nga rabi kada tayo amin, ket adatay nga rod, iti daytoy nga gundaway, tapno, italik tayo, ipaay tayo, wenno iyasidik tayo, ti anyaman, nakasapulan tayo. May isang naimbag nga rabi kada tayo amin, ken Kastamet, dagiti kakabsat tayong dumdumngeg ken ang buybuya via Facebook Live. Amen. Praise Ket God. naimbag nga rabii kada tayo amin. Ti kakabsat tayo iti entero iti lubong. Nga makitkita da dingdinggen da iti daytoy nga programa. Ket iti Dios ti mangparabor ti tunggal maysa kada tayo. Naimbag nga rabii kada tayo amin. Praise the Lord. So happy viewing po at happy listening sa ating pong mga viewers via Facebook Live. Diyan po, Pastor, sa Live Radio 1179 kHz AM. At batiin na rin po natin, i-shoutout na rin po natin ngayon ang mga Facebook Live viewers po natin, Pastor. Happy viewing po kay Sister Sylvia Verdadero. Shoutout din po kay Sister Marivic Medina, kay Brother Paul Corpus, Rachel Cruz de Lara. Happy listening and viewing kay Sister Jeneline Austria, Mildred Mamburao, Jose Maria Ramirez, Edna Diasis. Praise the Lord. Kay Sister Sheila Bugis, Sister Gloria Graganta. Happy viewing and listening po. Praise God. At maging sa atin pong mga listeners na patuloy po nakikinig sa kanilang mga radio transistor. Happy listening po kay Brother Saldi and family, kay Doc Juniver, kay Brother Ray and Sister Des. Praise the Lord, kay Sister Gemma Castillo, Sister Josie Cabilion, kay Brother Bercy Ban Santos. Praise the Lord. At maging sa mga listeners po natin sa Jones, Isabela. Happy listening po kay Eliza Narciso, sa Aguinaldo family, maging sa kay Sister Venus Adolfo sa Alfonso Lista. Magandang gabi po sa inyong lahat. Praise the Lord. Bago po, Pastor, sa ating pagpapatuloy, tayo po muna ay makikinig ng ilang mahalagang paalaala. Prayer Power. Ang Live Radio 1179 kHz ay hindi lamang sa radyo mapapakinggan. Masusubaybayan din ang mga programang hatid namin sa inyo sa ating mga official social media accounts. I-like and follow ang ating official Facebook page, Live Radio 1179 kHz AM, at mag-subscribe sa ating official YouTube account, Live Radio Northern Luzon. Nasaan ka man,
Abot namin kayo. Live Radio. Sa pabago-bagong kalagayan ng ating mundong ginagalawan, may isang pangako na hindi nagbabago kailanman. Mga pangakong nagmumula sa makapangyarihang salita ng Diyos. Pakinggan ang mga salitang magpapalakas at magpapatibay ng ating pananampalataya na magbibigay sa atin ng kapanatagan upang higit na magtiwala sa Diyos na makapangyarihan. Sapagkat ang totoo kasi may katunayan. Ano ang katotohanan ng tunay na ebanghelyo? I am not ashamed of the gospel because it is the power of God unto salvation. Ligtas na yaong may pananampalataya. Ang katotohanan ay mapagpalaya. Oras ng katotohanan. Mapapakinggan tuwing alas 12 hanggang alauna ng tanghali at alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Dito lamang sa Live Radio. Maraming mga balita ang dumarating araw-araw. Magandang umaga po. Kapapasok lamang naman Mga balita tungkol sa mga pangyayari sa mundong ito. Mga balitang minsan ay nagpapagimbal at nagbibigay takot sa mga tao. Pero sa likod ng lahat ng masasamang balitang ito ay may namumukod-danging balita na ang pakay ay para sa ikabubuti at kaligtasan ng tao. Ang mabuting balita. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Na kapag tayo ay sumampalataya sa kanyang salita, ay meron tayong pagtatagumpay. Paniwalaan ang Ebanghelyo. Mensahe ito ng dakilang pag-ibig ng Diyos. Mahal ka ng Panginoon. Mahal ka ng Panginoon. Pakinggan gabi-gabi pagkatapos ng programang Prayer Power. Dito lamang sa Live Radio DWET 1179 kHz. Ang mabuting balita. Para po sa aming mga kaibigan na nais dumalo ng mga gawain sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, ay narito po ang aming mga church addresses. Santiago City, Purok 7, Barangay Mabini Highway, Santiago City. Ilagan, Isabela, Capitol Hills Subdivision, Alibagu, Ilagan, Isabela. Rojas, Plado Street, Barangay Luna, Rojas, Isabela. Tumawini, Barangay Ugad, Tumawini, Isabela. Kawayan City, Purok 2, Minante National Highway, Kawayan City, Isabela. Kabagan, Isabela. Provincial Road, Kasibarag Sur, Kabagan, Isabela. Reyna Mercedes, Barangay Talyungan, Maharlika Highway, Reyna Mercedes, Isabela. Jones, Isabela. Barangay Napalyong, Jones, Isabela. Angadanan, Isabela. Barangay Santo Niño, Angadanan, Isabela. Tuguegarao City, number 31, Bagay Road, San Gabriel, Tuguegarao City, Baggao, Cagayan. Barangay Tungil, Baggao, Cagayan. Alakapan, Barangay Maluyo, Alakapan, Cagayan. Igig, Cagayan. Natanzan, Igig, Cagayan. Solana, Barangay Lingu, Solana, Cagayan. Alcala, Cagayan. Barangay Angkiray, Sentro Sur, Alcala, Cagayan. Lalo, Barangay Katayuan, Zone 3, Lalo, Cagayan. Pamplona, Cagayan. Barangay Bidwang, Pamplona, Cagayan. Apari, Cagayan. Rizal Street, Barangay Maura, Apari, Cagayan. Bambang, Nueva Vizcaya. Number 3, Mercado Street, Bambang, Nueva Vizcaya. Solano, Purok 1, Bonfal Proper, Bayumbong, Nueva Vizcaya. Bagabag, Nueva Vizcaya. Tuaw East, Bagabag, Nueva Vizcaya. Difon, Quirino, Barangay Aklan Village, Difon, Quirino. Madela, number 42, Namnama, Poblacion Norte, Madela, Quirino. Difon, Quirino,
Barangay Dumanisi, Purok 6, Sitio Amugawen, Difun, Quirino. Nagtipunan, Barangay Disimungal, Nagtipunan, Quirino. Prayer Power. Purihin ang ating Panginoon. Minsan pa po kayo nakikinig dito po sa programang Prayer Power at ngayon po ay Biyernes at ito po ay tinatawag po nating Prayer Power Ilocano. At kasalukuyan pa rin po nating kasama si Pastor Danilo Basilio mula po sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, Reyna Mercedes Local. Praise the Lord. Pastor, baka may gusto pa po kayong batiin or invite po ang ating mga listeners. Agtultuloy tayong agdingdingeg iti dayto yung programa tayo no adaman itikid daw tayo when no prayer request tayo mabalin tayong iyawag babaen iti cellphone number 0918-389-4144 ken kastamet 0917-327-1962 ken kablaawan tayo iti kakabsat tayo nga agdingdingeg iti ditoy Benito Suliben, Tigangan family, Navarro family, ken Donato family, kang Runaan, ken Sister Tess, ken Sister Mariel nga amo tayo nga itang agundaway. Praise God. Ket dumdumngeg iti daytoy nga programa tayo. May isa nga naimbag nga mamintampay, naimbag nga rabii kada tayo amin, iti Dios iti mangparabor iti tunggal maysa kada tayo. Praise the Lord. Pastor, batiin din po natin. Mukhang marami po tayong viewers po ngayon via Facebook Live. Happy viewing po, of course, kay Presbyter Chody Verano, kay Pastor Luz. Kay Pastor Luz, happy viewing po. Kay Sister Joanne Avelino, kay Sister Edna Deasis, Mariana Benzon, Rizalyn Rosero, happy viewing po. Maging kay Sister Jennifer Dumrique, magandang gabi po. Kay Pastor Bernard Rakraking. Praise God. Nakasama po natin si Pastor Bernard nung nakaraan po. Amen. Praise the Lord. At natutuwa po tayo na ang pagsuporta po ng ating mga listeners at viewers dito po sa programang Prayer Power ay gayon na lamang sapagkat naroon po ang kanilang pananampalataya na ang Diyos ay tutugon sa Amen. ating mga kahilingan. Praise God. The Lord. Bago po sa Yes po. Bago po sa ating pagpapatuloy, tayo po muna ay saglit na makikinig ng papuring awit handog para sa Panginoon. Agtalek tayo, iti ka rin Kristo, idayaw tayo, ti amin na tiyempo, kangatwan nga dayaw, ipaay tayo, karin ti Diyos, agtalek tayo. Agtadera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. Agtadera, pagtakdera ti kariti Diyos. Agtalek tayo, tadi nga mapaay,
Diyos at talek tayo. At takdera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. At takdera, pagtakdera ti kariti Diyos. At takdera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. At takdera, pagtakdera ti kariti Diyos. Prayer Power. Purihin ang ating Panginoon. Patuloy po nating binabati ang ating pong mga listeners at Facebook Live viewers. Pastor, may nagpapabati po daw sa inyo, Pastor. Amen. Kablaaman tayo, iti kakabsat tayo nga agdingdingig, nga adda isuda, iti sabali ang nasyon. Kablaawan tayo ni Sister Esther Sales, Praise Brother God. Ronel Galisa, ken kastamit, iti kakabsat tayo, iti Barcelona, Sister Mildred and Sister Erlinda, na imbag nga aldaw kada tayo amin, ken kastamit, iti papastor tayo, Pastor Erwin, Praise God. and Happy Pastor viewing Jean po. Kilang, na ibag nga rabii kada tayo amin. Iti Diyos, iti mang parabor, iti tunggal may isa kada tayo. Praise the Lord. Maganda gabi po sa inyo. At ngayon po, sa atin pong mga tagapakinig at taga-subaybay, minsan pa po nating mapapakinggan ang salita po ng Panginoon. At ito po ay live po nating mapapakinggan sa gabing ito. At ito po ay dala ng minamahal na Pastor Danilo Basilio. Praise the Lord. Madaydayaw iti Apo. May isang naimbag nga rabii kada tayo amin. Ket sakbay nga intayong iya sidig. Iti anyaman adaw-dawat tayo ken kararag tayo. Ket intay pay nga umuna nga adalen iti nasantuan asao ti Dios. Ti sao ti Dios nga intay pagadalan itang rabii ket makita tayo iti ebanghelyo nga insurat ni Apostol Juan. Ang mabasa tayo iti kapitulo 9 versikulo 31. Kasto iti adang naisurat iti sao ti Dios. Ammo tayo at ti Dios di na ipangag dagiti managbasol. Ngem no adda managdayaw iti Dios, ket aramiden na ti pagayatan na iso ti dinggen na. Ti adang intay adalen itang rabii, ti kararag an naayat adinggen ti Dios. Amo tayo ayaten mi nga kakabsat ken gagayem, nga haan amin adaw-dawat tayo, kit daw tayo, kararag tayo, ket ipapaay iti Dios. Masapol nga mapaniknikan tayo, iti pudno a pamati tayo, maipakita tayo iti sangwanan ti Dios, madatayo ket magmagna babaen iti kinalintek, ken kastamet masapol nga maipakita tayo iti pudno a panagdayaw tayo. Tapno iti kararag tayo iti Dios ket siaayat nga daytoy ket maited na kada tayo. Madaydayaw iti Dios. Anya iti kararag an naayat adinggen ti Dios. Umuna, kararag nga adda iti pudno a pammati. So daytoy iti maysang masapol nga agbalin nga kasasaad tayo. Nga maipakita tayo iti sangwanan ti Dios nga addaan tayo iti pudno a pammati.
So no kitain tayo iti sa uti Apo, iti Hebreo chapter 11 verse 6. Ngem no awan ti pamati saan ang mabalin nga ayaywen tamasapol at ti umadani iti Dios patyen na kuma nga adda ket gungunaan na dagiti mangsapol kenkwana. So no addaan tayo iti pudno a pamati, iti kararag tayo, ket dinggen iti Diyos. Ken kastamet, masapol nga datayo ket haan nga agdwa-dwa. Taammo tayo, iti tao nga adda iti panagdwa-dwa na, ket awan pulos nga maawat na iti Diyos. Kastoy ti adda nga mabasa tayo iti libro iti Santiago, chapter 1 in verse 6, kapitulo 1, versikulo 6. Kastoy ti adda nga naisurat, ngem agdawat kuma ababaen ti pamati nga awan ket ti panagdwadwa tati managdwadwa umasping iti maysa a daluyon ti baybay nga iduron ti angin ket napalayog. Saan kuma nga rod a panunutin dayjay a tao nga adanto anyaman nga awaten na iti Apo. So iti pudno nga pamati ket awan pulos iti panagdwadwana. Tuno umasidig tayo iti Apo tapno iti kararag tayo ket naayat nga dinggen ti Dios aramitin ti Dios masapol nga mapaniknikan tayo nga addaan tayo iti pudno a pamati. Ken ammo tayo iti pudno nga pamati ket adda iti paggapuan na. Iti pamati ket saan ang mapidpidot. Iti pudno a pamati ket maiyad-adal babaen iti sao ti Dios. So iti paggapuan na iti pudno nga pamati ket mabasa tayo iti surat iti libro ni Apostol Pablo, iti libro ti Roma, chapter 10 in verse 17. Iti kasta ti pamati agtaod iti panagdingeg. Ket ti panagdingeg agtaod gapo iti sao ni Kristo. So ti tao ket maaddaan iti pudno nga pamati no isuna ket managdingeg iti sao ni Kristo. So habang dingdingin tayo iti sao ti Dios, iti sao ni Kristo, ket dumdumteng kada tayo iti pudno a pamati. Kasko na iti nasantuan a surat iti pamati ket dumteng babaen iti panagdingeg tayo. Ngem amen tayo ayaten mi nga kakabsat ken gagayem tapno dumteng kada tayo iti pamati masapul met nga adda iti mangyadal kada tayo. Ta saan tayo nga manggigan iti sao ti Dios no awan iti panangyadal. Kasko na iti sao ti Apo babaen iti panagdingeg tayo, babaen iti panangyadal iti sao ti Dios, iyad-adal dagiti apostoles na, kasko na iti Biblia, adda kada kami iti sao ti pamati. Dahil ket mabasa tayo iti libro ti Roma, chapter 10 in verse 8. Kastoy iti naisurat iti sao ti Dios. Ngem anya ti kunana, ti sao adda iti asideg ka, iti ngiwat mo, ken iti pusom, kayat na asawen ti sao iti pamati nga ikas kasaba tayo. So makita tayo ayaten mi nga kakabsat nga addaan iti panangikas kasaba iti pudno a pamati. So masapol nga amwen tayo, biruken tayo nga iti sao ni Kristo wenno sao ti Dios nga maiyad-adal kada tayo ket iso iti pudno at sao ti Apo. Iso iti pudno at sao babaen iti pamati ang maikas kasabata kada tayo. Ken ammo tayo ayaten mi nga kakabsat nga adda dagiti tao nga imbaon ti Dios. Nga iso iti araramatin ti Dios. Tapno iti pudno nga pamati
ket dumteng kada tayo. Makita tayo iti libro iti 1 Timothy chapter 2 in verse 7. Kastoy iti mabasa tayo iti sao ti Dios. Ket gapo itoy na isadaak, na isaadak ang mangas kasaba ken apostol, ibagak ti pudno sa anak nga agulbod, manursuro kadagiti hentil iti pamati ken pudno. So makita tayo ni Apostol Pablo ket kaskunana adda kenkwana iti panangikas kasaba iti pudno a pamati. So dagiti apostol nga imbaon ti Dios adda kadakwada iti pudno a pamati. So no ti sao ti Dios ket nangigan tayo babaen dagiti apostoles na nga imbaon na makasigurado tayo nga iti pamati nga adda kada tayo ket iso iti pudno. Madaydayaw iti Apo. Maikadwa ayaten mi nga kakabsat iti kararag a naayat a dinggen ti Dios. Kararag ti maysa a nalinteg. Kasko na iti sao ti Apo 1 Peter ti umuna nga surat ni Apostol Pedro versikulo 3 kapitulo 12. Tadagiti mata ti Apo sikikita da kadagiti nalinteg. Ket dagiti pagdingig na sititimod da kadagiti araw da ngem ti rupa ti Apo si sasango kadagiti agaramid iti dakes. So makita tayo iti sao ti Dios nga kaskunana iti nalinteg ket denggen na iti panagayabda iti Dios. Pinakikinggan ng Diyos ang mga matuwid. Ngayon, kung ating titignan, no kitain tayo, di ba sinasabi wala namang taong matuwid? Pudno kakabsat nga adda nga naisurat, nga awan pulos tao ang nalinteg. Ngem iti Diyos ket babaen iti pamati tayo ken Apo tayo ng Jesucristo. No inawat tayo ni Apo tayo ng Jesucristo, itibiyag tayo, iso ti agbalin alinteg tayo. Haan nga babaen, dagiti anyaman nga aramid tayo. No dikit di babaen, iti inaramid ni Apo tayo ng Jesucristo, kada tayo gapuken kuana, adda iti kinalinteg tayo. Mabasa tayo iti libro iti Roma, chapter 3, verse 21 to 22. Kasto iti sa uni Apo nga intay mabasa. Iti libro iti Roma chapter 21 chapter 3 verses 21 to 22. Ganito po ang ipinapahayag ng salita ng Diyos. Madaydayaw iti Apo. Ngem iti maiparangarang ti maysa a kinalinteg ti Dios. Itirwar ti linteg a mapaneknekan ti linteg ken dagiti mamadto. Nadyosan a kinalinteg a magunod da gapo iti pamati ken Hesukristo. A maipaay kadagiti amin a mamati taawan iti panagduma-duma. Madaydayaw iti Apo. So babae ni Apo tayong Jesucristo, no isunakit inawat tayo iti panagbiag tayo. Ni Apo tayong Jesucristo ket iso iti masursurot iti panagbiag tayo. Babaen ken kuana da tayo ket agbalin analinteg iti panagkita ti Dios. Haan nga babaen iti anyaman nga nasasya at nga aramid tayo. Ngem babae ni Apo tayong Jesucristo nga adda kada tayo, agbalin tayo nga nalinteg iti panagkita ti Dios. Gapo ken Kristo ket isunakit impaay na iti biag na gapo kada tayo. Isunakit nagbalin adaton para kada tayo. So makita tayo iti libro iti 1 Corinthians chapter 5 verse 21
Kastoy ti mabasa tayo iti sa uti Apo. Ti umuna nga surat ni Apostol Pablo, ti umuna nga Korinto, chapter 5, in verse 21. Daydi saan ang nakaammo ti basol, inaramid na a basol gapu kada tayo. Tapno makabalin tayo a kinalintig ti Diyos, gapu kenkwana. Madaydayaw iti Apo. So no adda kada tayo ni Apo tayo ng Jesucristo, daldalanan tayo iti pagayatan na, iso ti agbalin alintig tayo iti sangwanan ti Diyos. Madaydayaw iti Apo. Ken kastamit, no tinungpal tayo iti panagbautisar. Taammo tayo iti panagbautisar ket maysa nga napateg abilin ti Diyos. So babaen iti panagbautisar, mapaniknikan tayo nga ni Apo tayo nga Jesucristo ket pudno nga adda kada tayo. Kasko na iti Galatians chapter 3 in verse 27. Makita tayo iti kastoy nga adda nga naisurat iti sa uti Dios. Tadagupyo ang nabautisaran ken Kristo, inkawisyo ni Kristo. Purihin ang Panginoon. Kaya sabi diyan, ang lahat ng mga nabautismuhan kay Kristo, ibinihit si Kristo. Tuno tinungpal tayo gayam, nga suruten iti panagbautisar, adda kada tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. No adda kada tayo ni Apo tayo nga Jesucristo, datayo ket agbalin ang nalintig iti panagkita iti Diyos. No daldalanan tayo iti kinalintig ti Diyos, ayaten mi nga kakabsat, kasko na iti Psalms chapter 37 in verse 17, saranayin iti Diyos iti magmagna iti kinalintig. Tadagiti takyag, dagiti nadangkes, matungkuldan danto, ngem ni Apo saranayin na dagiti sililintig. Madaydayaw iti Apo. So iti Diyos dumaldalan iti nalintig. Madaydayaw iti Apo. Ken kastamet kasko na iti libro iti Psalms chapter 5 in verse 12. Bakbakuden iti Diyos iti magmagna iti kinalintig. Madaydayaw iti Apo. Ken kastamet iti Proverbs chapter 15 in verse 29, ipangag ti Diyos dagiti dawdawat da. So datayuket magna iti kinalintig. Amin nga dawdawat tayo, amin nga kararag tayo, ket maawat tayo, ken Apo tayo nga Jesucristo. Maikatlo ayaten mi nga kakabsat, tapno iti kararag tayo ket naayat adinggen ti Diyos, masapol nga datayuket iti makuna nga kararag ti maysa a managdayaw ti Diyos. Kas iti umuna nga binasa tayo nga libro iti Ebanghelyo in John chapter 9 in verse 31. Kastoy iti naisurat iti sa uti Apo. Ammo tayo at ti Diyos di na ipangag dagiti managbasol. Ngem no adda managdayaw iti Diyos, ket aramiden na ti pagayatan na, iso ti dinggen na. So ti kararag nga naayat adinggen ti Diyos, no datayo ket managdayaw ti Diyos. Amo tayo ayaten mi nga kakabsat, iti panagdayaw ti Diyos, ket iso iti kaunaan, nga obligasyon iti iso amin nga tao. O, tapno iti kararag tayo, ket dinggen ti Diyos, kasko na iti Biblia. Iti managdayaw ti Diyos, dinggen na iti kararag da. Madaydayaw iti Apo. So masapol nga maipakita tayo, iti pudno a panagdayaw tayo iti Diyos. Kasko na iti Biblia, iti sao ti Diyos, ket birbiruken na, iti pudno a panagdayaw ken kuana. Mabasa tayo iti libro, iti John, chapter 4, kapitulo 4, versikulo 23
aging gana 24. Ngem ti horas umay ket addaitan. Adagiti pudno nga agdaydayaw, agdaydayaw danto iti Ama, iti Espiritu, ken iti kinapudno. Tani Ama sapulin na dagiti kakasta nga agdaydayaw ken kuana. Ti Dios maysa nga Espiritu, ket dagiti agdaydayaw ken kuana, masapol nga agdaydayaw da iti Espiritu ken kinapudno. Madaydayaw iti Apo. So daytoy iti panagdaydayaw ang masapol ang makita iti Dios kada tayo. Agdayaw tayo iti Dios, babaen iti kinapudno. Agdayaw tayo iti Dios, babaen iti na espirituan a panagdaydayaw. Takas ko na iti sa uti Apo, birbirukin ti Dios, iti pudno a panagdaydayaw ken kuana. Madaydayaw iti Apo. Ti panagdaydayaw tayo ket maysa nga obligasyon iti amin a tao. O kas ko na iti Revelation chapter 14 in verse 7. Ket kunana iti dakkel atimek agbutengkay iti Dios. Ket iso dayawin yo tadimteng ti oras ti panag-ukom na. Ket agdaydayaw kayo iti nagaramid iti langit ken iti daga. Ken iti baybay ken kadagiti ubbog dagiti dandanom. Madaydayaw iti Apo. Sumasapol nga iti Dios nga nang parswa iti langit ken iti daga. Nang parswa iti amin a banbanag. Kas ko na iti sao ti Dios, dayawin tayo iti Dios nag-aramid iti amin a banbanag ditoy lubong. Madaydayaw iti Apo. So tapno iti kararag tayo ket naayat adinggen ti Dios, masapol nga daytoy ket maipakita tayo iti sangwanan ti Apo. Nga addaan tayo iti pudno a panagdaydayaw. Amo tayo ayaten mi nga kakabsat ken gagayem. Adda iti pudno a panagdayaw iti Dios. Tadaytoy iti birbiruken ti Dios. Ken maaramidan tay laeng iti pudno a panagdayaw ti Dios, babaen met laeng iti panagsurot tayo iti ad-adal na. Tahaan nga makaaramid iti pudno a panagdayaw ti maysa nga tao, nohaan na nga suruten iti sao ti Dios. So masapol nga tapno maaramid ti tao, iti pudno a panagdayaw ti Dios, suruten na iti ad-adal ni Apo tayo nga Hesukristo. Kasko na iti sao ti Apo, iti libro iti John chapter 7 in verse 17. No adda agpanggep nga agaramid ti pagayatan na, maamuan nanto iti maipapan iti isursurok, no aggapo iti Dios wenno agsauak asisyak. So no kitain tayo ayaten mi nga kakabsat ken gagayem, addagayam nga panangisursuro nga saan nga aggapo iti sao iti Dios. Sausaw endalaeng iti bagida, iti kapanunutan da, iti kinasirib da, haan nga babaen iti kinasirib ti Dios. Masapol yan nga iti panagtalik tayo, iti panagdaydayaw tayo, ket aggapo iti ad-adal ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket amo tayo ayaten mi nga kabsat nga dagiti ad-adal sursuro ni Apo tayo nga Hesukristo, ket inted na kadagiti apostoles na. So nakitain tayo, idi umuna nga tiyempo, iti pamati adadagiti apostoles na nga imbaon na. Ken kadagiti apostoles na nga imbaon na, inted ni Apo tayong Hesukristo, iti amin asursuro na. So no, haan nga insursuro ti apostol, ket han tayo nga agtalik. Takas ko na nga ngarod iti nasantuan nga kasuratan, adda iti manang al-alilaw nga manursuro dagiti sasao ni Apo tayo nga Hesukristo. Merong mga mandaraya na kunyari ay nangangaral ng salita ng Diyos. Ngunit ang kanila palang ipinapangaral ay hiwalay sa katuruan ng ating Panginoon.
So masapol ayaten mi nga kakabsat nga iti suruten tayo apan nangyadal tapno masurutan tayo iti pudno apan nagdaydayaw suruten tayo iti adadal ni Apo tayong Jesucristo babaen iti apostoles na nga imbaon na madaydayaw iti Apo. So no day tiket maaramidan tayo anyaman nga kiddaw tayo anyaman adawdawat tayo no aramiden tayo iti pagayatan ti Dios kasko na iti sao ti Apo adda kada tayo iti anyaman adawdawat tayo iti libro iti umuna nga John umuna nga Juan 1 John chapter 4 verse 14 to 15 kasto iti mabasa tayo iti sao ti Apo madaydayaw iti Dios. Kitain tayo iti sulat ni Apostol Juan, sa sulat po ni Apostol Juan, sa chapter 4, verse 14 to 15. Kasto iti mabasa tayo iti sa uti Apo, madaydayaw iti Diyos. Ket da kami nakita mi ti Ama, imbaon na ti Anak, ang mangisalakan iti lubong. Iti libro, iti 1 John chapter 4, verse 14 to 15. Madaydayaw iti Apo. Kasko na iti nasantuan nga kasuratan, no aramiden tayo, iti pagayatan na, adda kada tayo, iti anyaman, akid daw tayo. Madaydayaw iti Apo. So no aramiden tayo, iti pagayatan ti Diyos, ket makasigurado tayo, nga anyaman, adawdawat tayo, anyaman, akaralag tayo, ket iti Diyos, si aayat, nga mangtungpal nga aramiden na iti anyaman nga kararag tayo madaydayaw iti Apo ket intayo nga agkararag amami nga inilangitan agyaman kami itang agundaway nga impaay mo nga iti nasantuan nga saom ket dumteng kada kami ket tulungan na kami o Apo nga maipakita mi iti pudno apan nagtalik mi ken ka. Anayam o Apo iti pamati mi. Ken kastame tulungan na kami o Apo nga da kami ket agnanayon nga maaramid iti pagayatam. Bendisyonam iti tunggal maysa kada kami. Ken kastamet iti amin nga kiddaw ken dawdawat nga iya sidigmi ken ka itang rabii sika kuma o Apo iti mangparabor iti anyaman adawdawat iti gagayem mi ken kakabsat mi. Bendisyonam iti tunggal may sakada kami. Dahito iti kararag mi, itinagan ni Apo mi nga Jesucristo. Amen. Prayer Power. Ang lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power.
Praise the Lord, purihin ang ating Panginoon. Glory to God, kinikilala po natin ang gagawin ng Diyos sa ating pong mga kahilingan sa gabing ito. Purihin ang ating Panginoon. At sa mga pagkakataon pong ito, tayo po ay dalapit na sa luklukan ng biyaya ng ating Panginoon at sampalatayanan po natin ang magagawa ng Diyos sa atin. Praise God. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Luwalhati sa iyo, Ama naming Diyos. Puri sa iyong banal na pangalan. Nagagalak po kami, Ama, sa gabing ito na minsan pa kami po ay makalalapit sa iyong banal na luklukan. Salamat sapagkat lagi mo kami pinapaging dapat. Alisin mo lamang po sa aming mga puso ang mga pag-aalinlangan. Alisin mo po sa amin ang mga pagdadalawang isip, sapagkat hindi ka nalulugod sa mga gayong bagay. Hallelujah! Ngayon pong gabi ay nilalapit po namin sa iyo ang aming mga tagapakinig na mayroon pong prayer request. Mahabag ka po sa kanila. Tulungan mo po si Sister Sylvia Verdadero sa mga pagkakataong ito. Mahabag ka po. Ikaw po ang lumingap sa kanyang pananampalataya. Ikaw po ang patuloy na magpala sa kanyang paglilingkod. Hallelujah! Glory to God. Gayon din, Sister Marivic Medina, pagpalain mo po ang kanyang pananampalataya sa iyo. Maging si Brother Paul Corpus, lingapin mo po siya, Panginoon. Sister Rachel Cruz de Lara, kahabagan mo po. Maging si Jeneline Austria, pagpalain mo po siya, Panginoon. Hallelujah! Sister Mildred Mamburao, ikaw po ang patuloy na magpala sa kanilang mga pananampalataya. Ikaw ang nakakaalam ng kanilang kalagayan. Hallelujah! Kung sila man po ngayon ay nakakaranas ng mga pagsubok, ng mga karamdaman, ikaw po, Ama, ang patuloy na magbigay ng kaginhawahan sa kanila. Hallelujah! Gayon din po, Ama naming Diyos, maging Sister Sheila Bugis, Sister Gloria Graganta, Panginoon, sa kanyang paghahanap buhay, ikaw po ang patuloy na magpala. Maging Sister Amor Española, pagpalain mo, Panginoon, ang kanyang pananampalataya sa iyo. Hallelujah! Maging Sister Mildred Mamburao na ngayon ay kinikilala ang malaking biyaya mo sapagkat ipinagtagumpay mo po Amen. ang Glory kanyang to God. 12 session na chemotherapy. Salamat po sapagkat tinugon mo ang aming mga pananalangin sa iyo. Hallelujah! Maging Sister Noblisa Kitain, lingapin mo, Panginoon, ang kanilang pagnanasa. Ang pinakamabuti nilang paglilingkod sa iyo ay lagi nilang nasain. Hallelujah! Hallelujah! Gayon din po ang kahilingan ni Sister Mercedes Canta. Ikaw po, O Diyos, ang patuloy na lumingap sa kanya, na ang kaginawahan ng kanyang pangangatawan, maging ang kanyang asawa na may pneumonia, mahabag ka po. Hallelujah! Hallelujah! Sumasampalataya po kami na ikaw ay Diyos na tutugon. Hallelujah! Salamat po, Ama naming Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Glory to God. Hallelujah. O madaydayaw, unay, O Diyos, itinaindaklan anagan mo. Agyaman kami itang agundaway, tainikan na kami, iti pagkakataon nga da kami ket makaasidikken ka. Tulungan na kami, O Apo, nga makitam kada kami iti pudno apan nagtalikken ka. Iya sidigmiken ka, O Apo, iti kabsat mi nga ni Alfredo Kalikdan, ket sapay kuma dumting ken kuana iti panaglaing iti panaka-stroke na. Isunakit makapagna, O Apo, sika kuma iti mangsagid, O Diyos. Sika iti man nakabalin, nga makaipaay, anyaman iti kasapulan mi. Babaen iti kinasirib mo, ken babaen iti kapangyariham, O Diyos. Sika iti mangipaay, iti pan nakalaing ken kuana. Ken kastamit, iti panaglabo, iti matana, sika iti mangsagid, nga sika, O Apo, iti mampalaing, ken iti amin, a pinansyal, a kasapulan da, sika, O Apo, iti mangipaay kadakwada. Ken kastamit, iya sinigmi, ken ka, O Diyos, iti kabsat mi,
Sister Leonida Batak, nga marikriknana o apo iti pan nakakapsot, gapo iti amin a problema, ken iti ado a pakaringguran iti biyag na. Sapay kuma o apo, sika iti mangurnos iti biyag na. Ipakita mga sikakit Diyos ama nag-ayat, sikakit amami nga agmalmalasakit kada kami. Tulungan na kami o apo nga makitam iti pudno a panagtalik mi kengka. Ken kastamit o apo dawatin mi iti kiddaw ni Sister Cedra Pascua. Nasapay kumakit makabirok isuna iti trabaho da tapno iti amin nga kasapulan da babaen iti pinansyal ket maaddaan da o apo. Ken kastamit sapay kuma ta maipaagas na iti katarata iti matana. O Diyos, awan iti imposible kengka o apo. Uray awan iti anyaman tumulong babaen iti doktor ken agas, babaen iti kapangyariham o Diyos, mabalin mo nga mapalaing anyaman iti kasakit mi nga adda kada kami. O apo, agtalik kami kengka nga sapay kuma ket sika iti Diyos aman nakabalin nga agaramid iti panagbiag mi. Ken kastamit o apo, iya sidigmi kengka ni Sister Lenny San Antonio. Amen. Sa kanyang kahilingan para kay Sister Peli Pascual na mawala na ang pananakit ng lalamunan at sikmura. O anyaman o Diyos, itirikrik-nain na. Babaen, itilalamunan na ken sikmura na o Diyos. Sa gidim nga ipaay mo iti pan nakalaing. Mamati kami nga babaen ni Apo mi nga Jesucristo, anatay gapo kada ka kami. Ken babaen kadagiti wounds nga naaddaan ken kuana. Ket adda iti pan nakalaing mi. O mamati kami o Apo nga itangagundaway sika iti Dios aman nakabalin nga agar-aramid iti tunggal a panagbiag mi nga umas asidek kengka. Ken kastamit sa gidim o Apo ni Sister Julie Badungon. Amen. Nasapay kumakit agbalin ang nalawag iti pan nakakita na. Ken kastamit iti kahilingan na para kin ni Sister Josephine sa kanyang kaarawan iti pan nakaiyanak na o Apo, bendisyonam iti biag na. Ken kastamit isunakit dumakkel nga adda iti panagbuting kengka. Dumakkel ang maka Diyos isuna. Ken kastamit tarigagayam iti biag na. Ken kastamit iti biag na ket paatidugem o Apo. Ken kastamit iya sidigmi kengka o Diyos ni Sister Lisa Blanza. Nga sapay kumakit dumting ken kuana iti pan nakalaing iti sakit ti puso na. O Diyos, maasi ka kuma sa gidim iti sakit iti puso na. Ken kastamit maipaagas na kuma iti katarata na iti mata na. Ngem o Diyos, mamati kami nga gapo iti pan nakabalin mo, babaen iti pan nakabalin mo, no sika iti mangsagid ket dumteng kada kami iti pudno nga pan nakalaing. O Diyos, agtalik kami kengka. Kaasyan na kami o Apo. Sapay kuma tamaawat mi ti anyaman akid daw mi kengka. O hallelujah, hallelujah. Ken kastamit iya dayom o Diyos iti anyaman a virus iti sangkapamilyaan na. Sika o Diyos iti mang bendisyon iti amin asang kapamilyaan na. Ken kastamit o Apo iya sinigmi kengka ni Sister Melinda makahilig. Kahilingan para sa asawa niya na si si Gilberto Makahilig Jr. Pagalingin ang kanyang sakit sa ulo, pagkahilo at nawa makatulog siya ng maayos sa gabi. O Diyos, ikam itital na ken kapya iti biyag na. Nasapay kuma ket ikatem iti panagsakit ti ulo na, ken kastamit iti panakahilo na. O Diyos, isika iti mampalaing ken kuana. O mamati kami nga awan ti imposible kenka o Apo. Ken kastamit iya sidigmi kenka ni Duen Tarayaw, nasapay kumakit dumting kenkwana iti complete healing.
iti mamalita niya, bumaba na ang creatinine, ken kastamit iti creatinine, iti Papa Edgar niya. O Diyos, sika iti mampalaing, Sister Edelita, nga adda iti Amerika. O Diyos, tarigagayam iti panagbiagda, papigsaem iti bagida, ikatem, iti amin, asaksakit, ken kastamit iti amin, apakaringguran iti biagmi. Tulungan na kami o Apo nga, da kami ket maaddaan iti kapya ken talna nga aggapo ken ka. Ken kastamit, iti panaglaing iti sinus, ni Ekek, ken kastamit o Apo, kagalingan para kay Ok-Ok, gabayan ang anak niyang si Akang, kagalingan sa pinsan niyang si Gilbert na may gallstone, ang buong pamilya niya ay ingatan at pagalingin. O Apo, dawatin mi nga sika iti mang tarigagay, iti panagbiagda. Sika iti mang bendisyon o Apo, anyaman iti saksakit, iti problema nga adda kada kami, dahiti ket ikatim o Diyos, tapno da kami ket makapagserbiken ka anawaya. Bendisyonam iti tunggal may sa kadakwada. Ken kastamit iti kiddown ni Sister Leia, nasapay kumakit maawan iti ubuken sipon. Ken kastamit iti duwa nga anak na nga dumakel nga adda buting na ken ka. Ken iti panagdakel daket agserbi isuda ken ka o Apo. Ken kastamit kay Brother Manuel at sa kanyang lola na may ubot sipon. O Diyos, alisin mo po ito at ikaw ang magpagaling. Nananampalataya po kami na sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesucristo, ang lahat ng aming mga sakit ay iyong aalisin, iyong tutunawin, sapagkat walang imposible sa iyo, Panginoon. Hallelujah! Sa iyo kami nananampalataya at nagtitiwala. Ken kastamit o Apo, iya si digmeken ka, itikid daw ni Sister Yolanda Corpus. Sapay kumakit palaingim, itibuksit na nga agsaksakit. Para kini Jericho o Apo, anyaman iti paggapuan, iti panagsakit, iti buksit na. Sapay kuma o Apo, sika iti mampalaing, itangagundaway, itinaga ni Apo may Jesucristo, ket awatin na, iti panakalaing, iti buksit na. Ken kastamit, iti pamilya Corpus, bendisyonam, iti panagbiagda. Ken kastamit, iti kiddaw ni Sister Christine, nga adda iti asmana, sapay kumao Apo nga isublim, iti panaglaing ken kuana, tapno iso na ket makaangis anamayat, sa gidim o Apo iti sakit na. Ken kastamit, iti numero, iti dulo na, 4848, ket sapay kuma, ket mapadali ang pag-ayos ng papers niya para makuha niya ang pension niya. Anyaman iti kasapulan, iti panag-urnos, iti papers na. Tapno iti pension na ket nawaya nga maawat na, sika o Apo iti agaramid aman nakabalin. Anyaman iti kasapulan, ket isurom ken kuana o Apo. Ken kastamit, iti kiddaw ni Lando, timatanang lumablabo, ket ipaay mo iti nalawag apan nakakita. Ken kastamit, itikid daw ni Isabel, iya dayom kumaisuda iti sakit a COVID, ken ag negative kuma iti swab test. O Diyos, agtalik kami ken ka, mamati kami ken ka, o Diyos. Nusikati agaramid aman nakabalin, ket mapagbalayagan mi, anyaman iti kasasaad mi, anyaman iti pakaringguran, iti panagbiag mi. Bendisyonam iti bagida o Diyos, sika iti mampalaing kadakwada. Hallelujah, glory to God. Dahil iti kararag mi, itinaga ni Jesus. Amen. Hallelujah. Glory to God. Gayon din po, Ama naming Diyos, nilalapit po namin sa iyo ang kahilingan ni Danilo Ramil para sa kanyang sambahayan, na ang pag-iingat mo ay lagi mo pong ipagkakaloob. Hallelujah. Ilalayo niyo po sila sa anumang mga gawa ng masama. In Jesus' name, ilalayo niyo po sa mga pagkakasakit. Gayon din, kahilingan po ni Sister Army Joy Villanueva.
na ang pag-iingat mo rin na ipagkaloob mo sa kanyang buong sambahayan. Hallelujah! Higit mo pong bigyan ng karunungan, Sister Army Joy, pagdating sa iyong mga salita. At ikaw po ang humipo sa kanyang tatay na ngayon po ay may karamdaman. In Jesus' name, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maging si Brother Paul Corpus na meron pong unspoken prayer request. Ikaw po ang nakakaalam ng kanyang kalagayan. Hallelujah, hallelujah. Kahabagan mo po ang kahilingang ito ni Brother Paul. Hallelujah. Glory to God. Maging ang kahilingan po para kay Cecil Amat na ngayon po ay nasa ospital at manganganak. Mahabag ka, Panginoon. Tulungan mo po na ipagtagumpay mo po siya. Kasangkapanin mo ang mga doktor. Kasangkapanin mo po ang mga nurse na mag-a-assist sa kanya habang siya po ay manganganak. Hallelujah! At nawa po walang anumang komplikasyon ang kanyang maranasan, maging ang kanyang baby. Hallelujah! Hallelujah! Sumasampalataya po kami sa iyong gagawin sa kahilingang ito. Maging ang kahilingan ni Carol Antiola na ngayon po ay masakit ang kanyang mga mata at nagluluha. Hallelujah! Mahabag ka po, Panginoon. Tulungan mo po na ang paghipo mo, ang kagalingan na ipagkaloob mo po sa kanya. Hallelujah! Maging kay Sister Aurea Leona, pagpalain mo po ang kanyang kahilingan para kay Bong Bastik, kay Mayomis, at maging kay Faisal. Ikaw po, O Diyos, ang patuloy na gumawang makapangyarihan. Hallelujah! Maging ang kahilingan ni Sister Telet Magnaye na nawa po ay ang agarang kagalingan para kay Jayla. Ikaw po ang gumawang makapangyarihan. Hallelujah! Hallelujah! At nawa po ang mabilis na recovery ay ipagkaloob mo po sa kanila. Hallelujah! Maipagtagumpay po nila ang kanilang quarantine. Yes, Lord, sumasampalataya po kami, nagagawa kang mahimala sa kahilingan pong ito ni Sister Telet Magnaye. Hallelujah! Hallelujah! Glory to God! Gayon din po ang kahilingan po nila Tatay Berciban Santos na ang kagalingan na ipagkakaloob mo, maging si Tatay Arturo Baldovino at Sister Gina Saet. Mahabag ka po sa kanila. Nakikita mo ang kanilang pananampalataya sa iyo, ang kanilang pagnanasa. Panginoon, na makapaglingkod sa iyo, lingapin mo po, Ama naming Diyos. Hallelujah! Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Glory to God. Hallelujah. O madaydayaw, itinaindaklan, anagan mo. Glory to God. Iya si digmiken ka, iti kidaw ni Brother Ingo Cortez. Masapay kuma, nga isunakit, makapag na isuna, maawan, iti anyaman, arikriknain na, iti anyaman, asaksakit na. O Diyos, sika iti mampapigsa, iti saksaka na, mampapigsa iti bagina, ikatem iti amin asaksakit nga adaking kuana, itinagan ni Apo mga Jesucristo, ket mamati kami, O Apo, nga sika iti agar aramid, aman nakabalin, itang agundaway, amakit kitam, iti pudno apamatida. Hallelujah! Kinkastamit, O Apo, iya sidigmiken ka, iti kidaw ni Brother Celesio Jimenez, masapay kuma iti kidaw na nga isunakit makapag na. O Apo, anyaman iti gapuna nga isunakit haan ang makapag na. Sika iti agaramid aman nakabalin, ita iti mang iksika o Diyos, iti mang sagid, iti saka na nga mampapigsa, iti saksaka na. Sika o Diyos, iti mang bindisyon, iti biyag na ikatem, iti pamamanhid, iti bagina, O Apo, ken kastamit iti imima na. Hallelujah. Anyaman iti paggapuan, iti rikriknain niya, babaen iti nagan ni Apo mga Jesucristo. O Diyos, mamati kami nga itanga oras, itanga gundaway, sika iti mampapiksa kadakwada. Hallelujah! Glory to God! Gayon din aming inilalapit sa iyo, Panginoon, ang kahilingan ni Sister Belia, kahilingan para sa family Manghi, pag-iingat at pagpapala. Amang Diyos, ikaw po ang
gumawang makapangyarihan sa kanila. Sa kanilang kahilingan na ang kanilang sangbahayan ay iyong pagpalain ayon sa sukat ng kanilang pananampalataya, Panginoon, ay iyo pong pangyarihin sa kanila. O Diyos, sika iti agaramid apan man nakabalin, babaen iti pamati daking ka, ken iti panagtalik daking ka. Aramidem o Apo, iti kiddaw daking ka, O Diyos. Hallelujah. Ken kastamit, kahilingan para kay Sister Josie Bulaw, na ang cellphone ay nawala ang cellphone ng anak niya. Sana po, Panginoon, ay ibalik ito ng nakapulot. O Diyos, siya sinuman, iti nakapidot, iti cellphone ni anak ni Sister Josie Bulaw. Sa gidim iti puso na, ken iti panunot na. Nasapay kumao, Apo, ket isublina iti cellphone ang napidot na. Sika, O Diyos, iti agaramid aban nakabalin. Ken kastamit ni Sister Rosemary Ponce, panalangin para kay Divine at sa tatay niyang may bukol. Gayon din pag-iingat sa ibang kapatid niya. O Diyos, ikatim iti bukol, iti tatay na, O Diyos. Hallelujah, anyaman, iti sakit nga rekriknain na. Sika iti mangsagid, sika, O Diyos, iti mampalaing. At kastamit kadagiti kakabsat na, sika, O Apo, iti mang bendisyon kadakwada. Glory to God, hallelujah. O madaydayaw, iti naindaklan anagan mo, O Apo. Iya sidig mimit ken ka, O Diyos, ang kahilingan ni Brother Eddie. Siya po ay may fatty liver at diabetes. Nawa po, Panginoon, ikaw po ang humipo sa kanyang karamdaman. Ikaw ang magpakahayag sa kanya. Ikaw ay Diyos na maawain. Ikaw ay Diyos na mahabagin. At nawa, Panginoon, ay maging karanasan niya ang iyong awa at habag. At dumating sa kanya, Panginoon, ang kagalingang mula sa iyo. Tulungan mo rin ang kahilingan ni Noli Paclarin. Ito po ay unspoken request. Anyaman itikidnaw naking ka, O Diyos. Sika iti agaramid aman nakabalin. Ikaw ang nakakakita ng kanyang puso. Amen. At anuman po ang kanyang kahilingan, ayon sa iyong kalooban, ikaw po ang siyang tumugon sa kanya. Hallelujah, glory to God. Ken kastamit, O Diyos, iya sidigmikin ka ni Nanay Simang Kanta. Nawa po ang kanyang buong pamilya, ang buong pamilya Kanta ay pagpalain. Ang kanyang mga anak, ang mga apo at mga manugang, kagalingan din sa kanilang tatay na ilayo sa sakit at sa virus. Sa kanyang anak na si Anthony na may bukol sa lieg, kapayapaan at masaganang biyaya ay iyong ipagkaloob sa kanila. Amang Diyos, tulungan mo, Panginoon, na anuman ang mga sakit na ito, ikaw ang magpagaling. At ilayo sa araw-araw sa virus na kumakalat. Iti sang kapamilyaan da, O Apo, ket iya dayom iti virus. Sika, O Diyos, iti mang saranay iti biagda. Sika, O Apo, iti mang bakod iti biagda, O Diyos. Hallelujah, glory to God. Ken kastamit itikid daw ni Bia Duroni sa kanyang espiritual na paglago sa kanilang buong pamilya. O tulungan mo, Panginoon, na sila'y lumago sa pananampalataya, lumago sa pagkakilala sa iyo. Ang kanilang buhay paglilingkod ay iyong palaguin, Panginoon. Lumalim pa ang kanilang pananampalataya at sila'y makapaglingkod sa iyo sa higit na katotohanan. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah. At gayon din sa kanyang kahilingan na maaprubahan na ang kanyang transfer na home base, Panginoon. O Diyos, sa mga kinauukulan nito, ikaw po ang humipo upang maisalin, Panginoon, ang kanyang transfer of home base, dakilan Diyos. O sa iyo kami nagtitiwala. Gayon din ang kahilingan ni Sister Vilma Aglabtin. Tulungan mo, Panginoon, sa kanyang problema na kanyang nararanasan sa kanyang mga anak.
Nawa, Panginoon, Ikaw ang humipo sa kanyang mga anak. Amen. Na ang kanyang mga anak ay gawin mong mababait. Yes, O Lord. Diyos, itikid daw na, gapo iti anak na. Tika kuma iti mangsagid, nga pagbalinim, nga dagiti anak na, ket agbalin an nasingpet. O Diyos, sagidim iti puso da, ken iti kapanunutan da. Hallelujah, sika o Diyos, iti mangipaay, iti anyaman akasapulan da. Bendisyonam o Apo, iti taraunda, iti inaldaw-aldaw. Hallelujah, ken kastamit sa kahilingan ni Sister Edita de la Cruz. Amen. Para sa kanyang asawa na si Jonathan na may sakit sa kidney Hallelujah. at creatinine. O Panginoon, sa iyo kami nagtitiwala. Siya nga po. Walang imposible sa iyo. Hallelujah. Hallelujah. Ang aming paglapit sa iyo, Panginoon, Amen. ay kapahayagan ng aming pagtitiwala at pananampalataya. Siya nga po. At nawa po, Panginoon, sa mga sakit na nararanasan ng aming mga kaibigan at kanila ring nararamdaman ang mga paghihirap. Amang Diyos, tulungan mo nawa na iyong hipuin ito at kanilang makamtan ang kagalingang mula sa iyo. O hallelujah, sapay kuma o Apo, ket maawat da iti panakalaing iti anyaman asakit da o Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Ken kastamit itikid daw ni Sister Flor Andres. Amen. Sa kanyang pamangkin na si Minda Andres, masakit ang kanyang ulo at katawan. Amang Diyos, iti ulo na ken iti bagi na nga agsaksakit. Hallelujah! Itinaga ni Apo may Kristo. Ket mamati kami nga sika itinang palaeng itangagundaway. Habang ada kami ket agtaltalik ken ka, umas asidig ken ka, babaen iti kararag. O Diyos, ipakitam, aramidem, o Apo, Amen. iti amin, apan nakabalin mo, tapno, maawat mi, iti pan nakalaing, iti anyaman at sakit mi. Hallelujah, glory to God. Ken kastamit, itikid daw ni Sister Lolita Hernandez. Gumaling ang ubot sipon, gabayan ang buong pamilya Hernandez. Amen. Oh, hallelujah, ikatem iti ubukin sipon. Ken bendisyonam o Diyos, iti amin at sang kapamilyaan da. Hallelujah. Mamati kami nga iti tao nga agtaltalik ken ka. Ket ipakitam iti naindaklan a panag-aramid mo iti panagbiagda. Hallelujah, glory to God. Gayon din po ang kahilingan ni Sister Nat na nakararamdam ng pananakit ng katawan sa tagiliran, naway walang problema gaya ng UTI o sakit sa kidney, ilayo sa virus. O Panginoon, tulungan mo na wag nawang maapektuhan ang kanyang kidney. Alisin mo, Panginoon, ang sakit na UTI sa kanya. Jesus. At sa araw-araw ay bakuran mo siya ng iyong kapangyarihan upang ang anumang virus na kumakalat ay wag dumating sa kanyang pangangatawan. O Diyos, sa iyo kami nagtitiwala. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Gayon din ang kahilingan ni Sister Emily Honggang. Nangihina siya at di makatulog sa gabi. Masakit ang kanyang katawan. O Diyos, anyaman, itigap po ng isunakit agkapkapsot. Kenhaan ang makaturog, tirabii. O Diyos, sika iti mangsagid, ipaay mo itital na, ken kapya iti panunot na. Tapno isunakit, makaina na, anamayat. Hallelujah, anyaman iti pakaringguran na, anyaman iti problema, nga dumdumteng kengkwana, ti pampanunutin na, o Diyos, tulungam ka di, nga isunakit, agtalik keng ka. Hallelujah, tulungan mong sila ay higit na magtiwala sa iyo, Panginoon. At sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, sa pamamagitan ng iyong paggawa sa aming buhay, ay merong kaming kapayapaan. Glory to God. Gayon din aming hiling, ang kahilingan po nila Rinaw Sao, kahilingan po na maalis na ang tuluyang sakit sa kanyang paningin at manumbalik ang kanyang kasiglahan. Amang Diyos, tulungan
O Diyos, nga iti panakakita na, iti panagkita na, ket dumting iti lawag, anyaman iti paggapuan iti sakit ti matana, sika o Diyos iti mangsagid, sika o Apo iti mampalaing, ken kastamit o Diyos isublim iti piksa iti bagbagina. Hallelujah, glory to God. Purihin ka, Panginoon. Ngayon, gayon din ang kahilingan ni Sister Lourdes ng Angadanan. Amen. Kagalingan kay Jan na may sakit sa kidney at may fatty liver. O Panginoon, ikaw po ang maawa sa kanila. Ikaw po ang humipo sa kanilang karamdaman. Amen. Na sana po, Panginoon, ay minsan pang mahayag ang iyong mga gawang makapangyarihan. Na ikaw ang Diyos na aming dakilang manggagamot. Ikaw ang aming tagapagligtas. Amen. At walang sakit na hindi mo kayang pagalingin. Sa iyo kami nagtitiwala, Panginoon. At ngayon pa lamang ay nananampalataya kami na ikaw na ang gumagawang makapangyarihan. Gayon din, dakilang Diyos, ang kahilingan ni Peli Pasis. Nawa po siya ay iyong samahan, Panginoon. Amen. Dahil siya ay nag-iisa na sa bahay, sa araw-araw ay gabayan mo, Panginoon, ang kanyang mga anak na nasa sulano. O sika o Apo, iti mangkadwa kenkwana, ta isunang ket may salaing iti balay na, iyadayom isuna Apo, iti tao nga nadakes, o Diyos, sika iti mangtarigagay iti biyag na. Hallelujah! Kahilingan po mula sa dulong number ng 9654, kagalingan sa kanyang tumor, sa breast at kasalukuyang sumasakit. O Panginoon, tulungan mo po na ikaw ang humipo sa kanyang sakit na ito. Amen. At sa lalong madaling panahon, Panginoon, ay dumating sa kanya ang kagalingang mula sa iyo. Yes, Lord. Walang imposible sa iyo, Panginoon. Sa mga nananampalataya sa iyo, ay iyong pinatutunayan ang iyong mga makapangyarihang gawa. Amen. Gayon din po ang kahilingan ni Brother Fred Merin, itikid daw ni Brother Fred Merin, kahilingan sa kanyang mga anak na may sakit. Kadagiti anak na nga adda sakit na, o Diyos, sika iti mangsagid, mampapigsa, iti bagbagida, ikatem ti anyaman, asaksakit nga adda kenkwada. Hallelujah, babae ni tinagan ni Apo mang Jesucristo. Hallelujah, mamati kami, nga inikkat mo iti anyaman asakit nga adda kada kami. Hallelujah, gayon din ang kahilingan ni Nanay Auring ng Cordon. Amen. Bigyan mo ng karunungan, maging ang kamay makagalaw na at siya ay merong stroke patient. Amang Diyos, tulungan mo nawa, Panginoon, na ang karunungan ay lagi mong ipagkaloob sa Kanya. Ang kanyang mga kamay ay iyong palakasin upang kanyang maigalaw na normal. Ano man ang dahilan, Panginoon, ng pananakit na ito, ikaw ang humipo at alisin mo ang mga sakit sa Kanya. Hallelujah. Hallelujah! Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, nananampalataya kami, Panginoon, na ang kagalingan ay iyon ang ipinagkakaloob. Amen. Tulungan mo rin ang kahilingan ni Silencio Jimenez, amang Diyos, panalangin na makalakad na siya ng walang tungkod. Yes, Maging ang kanyang kamay at paa, buong katawan na gumaling na. Amen. Amang Diyos, gaya po ng kanyang kahilingan. Nasapay kuma o Apo, nga isunakit, makapagna nga awan iti tungkodnan. Isublim o Apo, iti panagpagnana nga normal. Ken kastamit iti saka na, ken ima na, iti amin abagina, sika o Diyos iti mampapigsa kenkwana, ken sika o Apo iti mampalaing iti bagina. Itinaga ni Apo mang Jesucristo, o Diyos, mamati kami, nga awan iti imposible kenka. Ken kastamit itikid daw ni Rene Tangonan, kahilingan sa kanyang pamilya na maging malusog. Amen. At ilayo sa sakit, maakay ang buong sangbahayan sa paglilingkod. Oh, hallelujah, aramidem, iti daytoy akid daw na, o Apo, nga iti sang kapamilyaan na, ket nukasano iti
ayat na nga itisang ka pamilya anak ket makapagserbiken ka. O Apo, sika iti mangsagid, iti miyembro iti pamilyana, nga isuda ket makaaramid iti pagayatam. Ken kastamit ikam isuda iti panagbagi nga napigsa o Diyos. Hallelujah. Gayon din ang kahilingan ni Delpin Domingo. Yes, Lord. Pagpalain ang kanyang buong pamilya sa dako ng Ambagyo, Nueva Vizcaya. O Diyos, Ikaw po, Panginoon, ang maglaan ng mga mabubuting bagay sa kanyang buong pamilya. Sika o Apo, iti mga paay, iti ado nga naiimbag abanbanag, iti panagbiagda, iti pamilyada o Apo. Ken kastamit ang kahilingan ni Sister Laarni ng San Manuel na makayanan ang lahat ng pagsubok. O Apo, pudno nga iti daytoy a panagbiagmi, ket dumdumting iti adu nga apanubok ngem da kami ket agtalikeng ka. Mamati kami no da kami ket agtalikeng ka anyaman a panubok nga adda kada kami ket sika o Dios iti mangsulban ken babaen iti panag-aramid mi mo o Dios iti panagbiagmi maisaumi maibagami nga sika iti Dios anang kadua kada kami. Mamati kami o Apo nga itangagundaway ket ikamon iti solusyon iti anyaman a problema na. Glory to God. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah. Gayon din ang kahilingan ni Mary Rose Ponce na bukol ng kanyang tatay sa kapatid niya na si Divine na pumapayat. Amang Diyos, tulungan mo na iyong alisin ang bukol. Jesus. At tulungan mo rin na bigyan ng malakas at malusog na pangangatawan si Sister Divine, Panginoon. Hallelujah. Walang imposible sa iyo. Oh, hallelujah. Sa iyo kami nagtitiwala. Amen. Gayon din ang kahilingan ni Sister Jenny Rodriguez. Amen. Na mawala nawa ang pag-atake sa kanyang puso. May high blood. Amang Diyos, ikatim, iti high blood na. Kinkastamit, tulungam iti atake iti puso na nga maawan o Dios. Sika iti mampapigsa iti bagi na mangikat iti amin asaksakit arikrik nain na. Oh hallelujah. Sika iti amami a Dios ang agmalmalasakit kada kami. Kami nananampalataya, Panginoon, na ngayon pa lamang ay ikaw na ang gumagawang makapangyarihan. Gayon din po ang kahilingan ni Brother June Agustin. Amen. Mabalik na ang kanyang pag-iisip. Ganon din sina Rodlin, Leopoldo, Joy, Rachel, Paula, Juliet at Diana Rose. Ilayo sa mga kapahamakan at disgrasya. O Diyos, tarigagayam iti panagbiagda. Ti inaldaw-aldaw a panagbiagda. O Diyos, sika iti mang tarigagay, sika iti agannad kadakwada. Hallelujah. Glory to God. Ken kastamit, itikid daw ni Sister Julie Mangadap, kagalingan sa sakit ng ulo at hindi makatulog. Makalakad nawa ang kanyang asawa, bunga ito ng pagka-stroke. Amang Diyos, kami nananampalataya sa iyo, Panginoon, na sa pamamagitan ng mga latay at sugat ng Panginoon, walang sakit na hindi mo kayang pagalingin. Amen. Na kung papaanong ibinigay mo ang iyong bugtong na anak na katubusan para sa amin, ang mga sakit na ito ay madali mong maibibigay. Amen. O mamati kami, O Apo, na itangagundaway, ket inikat mon iti amin at saksakit. Impaay mo iti kapya, kental na iti panagbiagda. Glory to God. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Amen. Aming ding inilalapit sa iyo, Ama naming Diyos, ang kahilingan po ni Antea Lopez Quesadillas, magkaroon ng trabaho, mag-asawang Vicky and Darren sa dako ng Hong Kong. Amen. Glory to God. Hallelujah. Nawa po, Panginoon, ay biyayaan mo po sila ng trabaho. Yes, Lord. Sa kanilang kinalalagyan doon sa Hong Kong, makasumpong sila ng maayos na trabaho, Panginoon. Amen. O Diyos, walang imposible sa iyo. Ipaglaan mo sila, Panginoon, ng trabaho na ang kanilang pamilya ay kanilang maitataguyod. Amen.
Purihin ka, Panginoon. Ipaglaan mo po sila ng maraming mga mabubuting bagay. Hallelujah. Kinkastamet, O Diyos, itikid down ni Sister Crescencia Estabilio. Good health, daily needs, ilayo sa gawa ng masama at sakit. Ma-overcome ang mga problema. Kay Jonathan may sakit sa puso. Kay Sister Crescencia na may kidney problem. Sa mag-asawang Benson at Sharon, sila'y biyayaan ng pangangailangan sa pag-aaral ni Jonalyn at Mila. Amang Diyos, sa kanilang mga kahilingang ito, O Panginoon, tulungan mo na laging bigyan mo po sila ng pananampalataya. Hallelujah. Ikam isuda itidakkel apamatiken ka. Tapno anyaman apan nubok nga adda kada kami. No da kami ket agtalikken ka maibagami o apo nga sika itinangipaay iti panagbalaygi. O Diyos, kami nananampalataya na sa kanilang mga kahilingan ikaw na ang nagpagaling at gumagawang makapangyarihan. Hallelujah. Anyaman iti saksakit, O Diyos. No sika itinangsagi din, maibagami nga pinalaing na kami, O Apo. Hallelujah. Ken kastamet itikid down ni Sister Peli Pasi, agkapkapsot iti bagina, ken iti tumeng na. O Diyos, papigsaim iti bagina, papigsaim iti tumeng na, isublim, O Apo, iti panakapigsa iti bagbagina. Hallelujah. Glory to God. Gayon din po ang kahilingan ni Ellen Toston, ilayo sa virus, ingatan ang buong pamilya. Kay Jose, ingat sa mga biyahe sa Manila. Amang Diyos, tulungan mo, Panginoon, ang kanyang kahilingan para kay Jose. Amen. Iti panagbiyahe na, O Apo, tarigagayem, iti panagbiyahe na, iti inaldaw-aldaw. Iya dayom isuda, iti virus, O Diyos. Hallelujah. Tarigagayam, O Apo, iti pamilyada. Bendisyonam, iti pamilyada, O Diyos. Glory to God. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Mamati kami, O Apo, nga daytoy nga kidaw mi nakabalin ang nagharami. Glory to Glory to God. Hallelujah. O madaydayaw unay, itinaindaklan anagan mo. Ken kastamet, O Diyos, iya sidigmiken ka, itinasyon mi. Sapay kumakit, bendisyonam, itinasyon mi, O Apo. Hallelujah. Iti presidente mi, nga mga idaldaulo kada kami. Ikam isuna, iti kinasirib, nga agapuken ka. Tapno, dahito nga nasyon mi, ket maaddaan iti kapyaken tal na. Ken kastamet iti amin a cabinet member na ket sapay kumakit agkamaysada nga agaramid iti pagsayaatan iti amin at tao. Hallelujah. Isuda ket mga daulo nga addaan iti butengkeng ka. Glory to God. Bendisyonam iti nasyon mi, O Apo. Ken kastamet kadagiti frontliners sika timang Ted, iti pigsa, iti bagbagida, ken iti kinasirib, tapno maaramid da, iti pagsayaatan, iti tunggal maysa kada kami. Ken kastamet, kadagiti agrigrigat, kadagiti addaan, iti sakit da, O Apo, iti daytoy nga kasasaad mi, ket makitkitam, iti rigrigat, iti adong nga tattao. O Diyos, sapay kuma, ket ikatemon iti daytoy a virus. Tapno da kamiket makapagbiag normal sikalaing, O Apo, iti Dios aman nakabalin nga makaaramid nga maikat iti daytoy nga virus. Tasapay kuma, O Apo, ket akayin mo kami sa lubos na pagsisisi, pagtitiwala sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Mamati kami keng ka, O Diyos. Agtalik kami keng ka. Agpapakumbaba kami keng ka.
Tasapay kumakit dumteng iti asim, iti tunggal may sakada kami, iti amin a nasyon, kang runaan iti daytoy a nasyon mi. Bendisyonam o Apo. Hallelujah, glory to God. Dahil iti kararag mi, ken iti dawat mi, itinaga ni Apo mga Jesucristo. Amen and amen. Ang lakas at kapangyarihan sa panalangin. Prayer Power. Ang bahagi ng Diyos upang gumawa anuman ang inyong pangangailangan. Prayer Power. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Inaangkin po natin ang pagtatagumpay at pagtugon ng Diyos sa ating pong mga kahilingan ngayong gabi. Nagpapasalamat po tayo sapagkat minsan pa nakasama po natin ang minamahal na Pastor Dan Basilio mula po sa Reyna Mercedes. Pastor, may Praise the Lord. invite po Glory kayo. to God. Ket kadatayo amin nga ayaten mi nga kakabsat ken gagayem. Ket maawis kayo nga intay makipagkamay sa iti worship service tayo, iti chapel tayo, ket makita tayo dito'y barangay Talungan, Reyna Mercedes Isabela. Praise God. Iti Diyos iti mang parabor, mang tarigagay, iti Diyos iti mang ipaay, iti talna ken kapya, iti panagbiag tayo. Glory to God. Praise the Lord. Nagpapasalamat po tayo sa lahat po ng ating mga nakasama ngayong gabi sa atin pong mga pananalangin. At kung hindi po nabanggit ang inyong mga prayer request, ay huwag po kayong mag-alala sapagkat ang prayer power po ay hindi lamang sa ganitong oras kayo po ay pinapanalangin, kundi maging off-air kayo po ay aming inilalapit sa Panginoon, maging sa amin po mga personal prayer request. Kayo po na aming mga taga-subaybay, kayo po na aming mga taga-pakinig ay patuloy po may nananalangin para sa inyo. Praise the Lord. Antabayanan niyo pong muli bukas ang programa pong ito sa ganap po na alas 5 hanggang alas 6 ng umaga at maging ang atin pong evening edition mula po alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Muli kami po ang inyong nakasama, Pastor Dayan Palaganas with Pastor Danilo Basilio ng Reyna Mercedes of Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. Praise the Lord. Ang pagpapala po at pag-iingat ng Diyos ay sa mabawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Sa inyo po nagiliw naming taga-subaybay. Kami po ay nagsasagawa ng free home Bible study at counseling. Tumawag lamang po o mag-text sa aming mga text lines. Para po sa Smart, Talk and Text, and Sun Cellular subscribers, 0918-389-4144. At para naman po sa Globe or Touch Mobile subscribers, 0917-327-1962. At kayo po ay aming malugod na paglilingkuran. Ang mabuting balita. Ang mabuting balita. Ang programang naghahatid ng mensahe ng kaligtasan, kagalingan, at kapayapaan. Ang mabuting balita. Pakinggan, tanggapin, at sampalatayanan ang mabuting balita. Ang mabuting balita.